Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, "Tetapi aku dan seisi rumahku, kami akan beribadah kepada Tuhan." Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan Harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Renungan Harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas ma di hita saluhutna. Andorang so tapungka parmingguonta, parjolo ma hita martangiang na hohom di bagasan rohanta be, martangiang ma hita. Amen. Tapuji ma Tuhanta marhite Buku Ende nomor 110 ayat 1 sahat tu 2. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amen. Dihorhon haporsuhonnami na satongkin jala na naeng i do hasangapon na sumurung, na lumobi hamuliaon na salelenglelengna tu hami, hami angka na so tumalihon angka na tarida, angka na tumalihon angka na so tarida, ai na martingki do anggo angka na tarida, alai na salelenglelengna do angka na so tarida. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, asi ma roham di hami, ai ndang tarbahen hami mambahen manang aha molo so Ho dongannami. Dibahen i selehon ma di hami roha banua ginjang, asa tau hami manimbangi dohot mangulahon lomo ni roham. Sai dongani ma hami, asa mian hami di bagasan Ho dohot di bagasan hatam, marhitehite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Tangihon hamu ma patik ni Debata di Minggu pa-16 dung Trinitatis on, i ma sian Poda 3 ayat 7 sahat tu 9. Unang tung na bisuk ho di parbaga roham, habiari ma Jahowa, jala paholang dirim sian hajahaton, i ma gabe hahisaron di dagingmu, jala haneangon di holiholim. Pasangap ma Jahowa marhite sian hamoraonmu, dohot marhite sian patumonaonmu di sandok pangomoanmu. I do sahatna, antong rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata, laho mangulahon patikna i. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami, huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionami na godang i di jolom. Tatap ma hami marhitehite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna. Ala ni pangkophop ni Anak haholongan ni roham Tuhan Jesus Kristus Sipangolu hami. Amen. Tabege ma hata bagabaga taringot tu hasesaan ni dosa. Ise pe mangulahon angka na pinillit ni Debata, Debata do na mamintori. Ise do na madabu uhum hamagoan? Kristus Jesus do naung mate. Alai ndada holan i, naung mulak mangolu do, jala di siamun ni Debata do Ibana mangondihon hita. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Hata ni Debata turpuk epistel di Minggu 16 dung Trinitatis on, i ma sian Lukas 2 ayat 41 sahat tu 52. Tajaha ma marsingkat soring, annon di ayat na parpudi, rap ma hita manjahasa. Jala ganup taon laho do natorasna tu Jerusalem marari raya Paska. Jadi dung marumur ibana 12 taon, rap nangkok do nasida songon na somal di pesta i. Asa dung diradoti nasida angka ari raya i, di na laho mulak i nasida, tinggal ma Jesus, dakdanak i, di Jerusalem, so pamotoan ni natorasna. Dung so jumpang nasida ibana, mulak ma nasida tu Jerusalem laho mangalului ibana. Salpu tolu ari, dapot nasida ma ibana di joro ni hundul di tongatonga ni angka guru, tumangihon hata nasida, huhut manungkunnungkun. Tarhalomong be do nasida umbege hatana, dibahen torus ni rohana dohot angka alusna. Marnida ibana, songgot do rohanasida, jala dipangkulingi ibana. Boasa direbonhon ho songon i tu hami? Bernit do huahop hami dohot amangku mangalului ho. Gabe didok ma tu nasida: Boasa pola luluanmuna ahu? Ndang diboto hamu na patut ahu di bagasan bagas ni Damang? Alai ndang diantusi nasida hata na nidokna i tu nasida. Laos tuat do ibana rap dohot nasida sahat tu Nasaret, jala pangoloi do ibana di nasida, alai dipeop inana i do sude na masa i di bagasan rohana. Ayat 52, rap hita manjaha. Jadi denggan ma torus ni roha ni Jesus nang di dagingna, lam dihalomohon Debata do nang jolma ibana. I ma sahatna, martua ma angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok: Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus. Na mate tarpajal do ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolo di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i, pargogo na so hatudosan i. Disi ma ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tangihon. Horas ma di hita saluhutna. Hujaha ma tingting di hurianta HKBP Rawamangun, Minggu 19 September 2021. Parmingguon di hurianta HKBP Rawamangun. Parmingguon sadari on 19 September 2021, dohot udutna ganup Minggu patupaonta ma di pukul 6, pukul 10, pukul 13, dohot pukul 16.30. Sude parmingguon dipatupa tatap muka dohot live streaming. Torop ni ruas na mandohoti ganup parmingguon holan 230 halak jala nunga vaksin paduahon. Partangiangan WIK. Rabu 22 September 2021 pukul 19 WIB, patupaon ni hurianta do partangiangan WIK marhite live streaming sa YouTube sian gereja. Sude ruas ni hurianta asa mandohoti partangiangan i di jabunta be. Manghatindanghon haporseaon atau pelajar sidi taon ajaran 2021-2022. Dipungka hurianta do pangajarion tu angka ianakhonta na naeng mandohoti manghatindanghon haporseaon pelajar sidi taon ajaran 2021-2022. Angka syarat dohot hatontuon boi ma dijaha di harotas tingting manang di web HKBP Rawamangun. Tingting na naeng marbagas. Tingting parjolo. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Berlian Salomo Marisitua Sihombing, ruas ni HKBP Rawamangun, WIK Duren Sawit, anak ni amanta Mangihut Sihombing, tubu ni inanta Lina boru Napitupulu, dohot oroanna Esri Wira Wono boru Manik, ruas ni HKI Kolang, boru ni amanta Sintua Harlen Manik, tubu ni inanta Kesia boru Situmeang. Pamasumasuon ari Jumat 1 Oktober 2021 pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tingting paduahon. Naeng manjalo pasupasu parbagason ma Dokter Ramli Saibun Hasudungan Simanjuntak, ruas ni HKBP Rawamangun, WIK Utan Kayu, Kayu Manis, anak ni amanta Binahar Simanjuntak, tubu ni inanta Nurbaya boru Butarbutar, dohot oroanna Dokter Eria Zaitun Anjeli Roida Ayu boru Panjaitan, ruas ni HKBP Rawamangun, WIK Kelapa Gading, boru ni amanta Durakim, tubu ni inanta Mastiri. Pamasumasuon ari Sabtu 25 September 2021 pukul 9 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Dua, naeng manjalo pasupasu parbagason ma Nikodemus Ravelino Simarmata, SH, MKN, ruas ni HKBP Rawamangun, WIK Kelapa Gading, anak ni amanta Doktorandus Gempar Lotfi Satma Simarmata, MM, tubu ni inanta Evangelis Doktoranda Elis Anita Gejela boru Lubis, MBA, MA, dohot oroanna Dokter Awardia Lydia Wilajaya boru Rajagukguk, ruas ni HKBP Tebet, boru ni amanta Dokter Humala Kartawijaya Rajagukguk, SH, MBA, MM, na hinan, tubu ni inanta Doktoranda Elina Bintang Teti boru Silaban. Pamasumasuon ari Jumat 24 September 2021 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Rawamangun. Tingting parjolo dohot paduahon. Sada, naeng manjalo pasupasu parbagason ma Esron Halasan Sitohang, ruas ni HKBP Tanjung Priok Timur, anak ni amanta Kombang Sitohang, tubu ni inanta Saria boru Hutajulu, dohot oroanna Tonggo Oktaviana Aryani boru Marpaung, ruas ni HKBP Rawamangun WIK Pulo Mas, Kampung Baru, boru ni amanta Pangeran Marpaung na hinan, tubu ni inanta Marlina boru Gultom na hinan, pamasumasuon ari Sabtu 25 September 2021 di Gereja HKBP Tanjung Priok Timur. Dua, naeng manjalo pasupasu parbagason ma Jacqueline Midianto Saragi Sumbayak, SIP, ruas ni GKPS Tanjung Pinang, anak ni amanta Dokter Saragi Sumbayak, tubu ni inanta Tiurma Maulina boru Pohan, dohot oroanna Ruth Kartika boru Simanjuntak, S.Arch, ruas ni HKBP Rawamangun WIK Pulo Asam, boru ni amanta Alboin Simanjuntak, tubu ni inanta Ria Rita boru Lumban Tobing. Pamasumasuon ari Sabtu 25 September 2021 di Gereja GKPS Semarang. Tuhan mamasumasu parsaripeon nasida, gabe parsaripeon na denggan di tongatonganta, tarlumobi di jolo ni Tuhanta. Na monding, na di ari Selasa 14 September 2021, nunga jumolo monding sahalak ama ruas ni hurianta, Evangelis Sumihar Hasoloan Sianipar, umur 89 taon. Tinading ni inanta Ermi boru Tampubolon na hinan, alamat Jalan Kayu Putih Selatan 4, nomor 5, RT 6, RW 5, Kayu Putih, Jakarta Timur. Odianna di bona pasogit Balige. Tuhanta ma na mangalehon gogo dohot pangapulion di keluarga na marsitaonon i. Pelayanan dewan-dewan. Dewan Diakonia, September berdiakoni. Bulan Diakonia HKBP Rawamangun 2021 dohot tema Diakonia dan Pemberdayaan yang Menghadirkan Pengharapan di Masa Pandemi COVID-19. Di bulan September on, bahan perenungan dohot penekanan khotbah Minggu, ibadah PHD kategorial, disertakan pesan, arti dohot tujuan diakonia, tanggung jawab dohot aksi pelayanan sosial gereja. Tu sintua WIK nunga dipasahat amplop diakonia tu ganup ruas keluarga HKBP Rawamangun. Puncak bulan diakonia dipatupa ari Minggu 26 September 2021. Ganup parmingguon dipatupa do papungu pelean khusus laho tu pelayanan diakonia. Taboan ma di tangiangta angka pelayanan dohot peleanta asa boi gabe pasupasu dohot kepedulianta tu angka na hahurangan. Selamat menyambut Bulan Diakonia HKBP Rawamangun 2021. Tuhan mamasumasu. Dewan Koinonia, sarasehan natoras sikola minggu. Seksi sikola minggu naeng patupahon sarasehan tu angka natoras ni sikola minggu dohot tema Warisan untuk Anakku, Ulangan 6 ayat 4 sahat tu 9. Acara dipatupa marhite virtual via Zoom di ari Sabtu 25 September 2021 pukul 13 sahat tu pukul 17.30 WIB. Pembahasan materi sian narasumber Ibu Pendeta Dr. Benny Sinaga dohot Bapak Ingrea Siswanto, S.Kom., S.Th. Di acara on dohot do dipaparhon marhite diskusi, i ma tentang kegiatan pelayanan sikola minggu HKBP Rawamangun. Sude angka natoras diundang asa mandohoti sarasehan i. Penerimaan guru sekolah minggu. Hurianta HKBP Rawamangun membuka pendaftaran penerimaan gabe guru sekolah minggu dohot persyaratan boi ma dijaha di arotas tingting manang web HKBP Rawamangun. Penerimaan dibuka sahat tu tanggal 30 September 2021. Informasi lebih lanjut boi ma dihubungi sekretariat. Pelaksanaan vaksin. Kamis, 30 September 2021 pukul 9 WIB, hurianta HKBP Rawamangun naeng patupahon vaksin tu angka ruas HKBP Rawamangun dohot warga sekitar na maringanan di gereja. Ia vaksin na naeng dilehon i ma AstraZeneca tu angka na marumur 18 sahat tu 59 taon, dohot vaksin Sinovac tu angka na marumur 12 sahat tu umur 17 taon, dohot ibu hamil. Ruas na naeng mandohoti vaksin asa mendaftar marhite link hkbp://s.id/formulir pendaftaran vaksinasi HKBP Rawamangun, jala diboan ma fotokopi KTP tu angka na marumur 18 sahat tu 59 taon. KIA, anak dohot KK tu angka na marumur 12 ro di 17 taon. Dung sidung manjaha tingting, begeonta ma panorangion sian tim Satgas Covid. Tambahan yang sakit, Bahder Tambunan, WIK Cipinang, dirawat di Rumah Sakit Persahabatan. Pelean dohot angka udut diboaboa tajaha ma di arotas tingting nang pinarade ni hurianta. Dipasupasu Debata ma angka barita masa dohot ulaon angka sipatupaonta bahen sangap di goarna. Songon i ma tingting di hurianta Minggu sadari on. Mauliate. Shalom. Horas ma di hita. Rencana kegiatan vaksinasi di Gereja HKBP Rawamangun. Yang kami hormati Amang Pendeta Resort Gereja HKBP Rawamangun, Pendeta Banner Siburian, M.Th. Yang kami hormati Amang dan Inang Pendeta HKBP Rawamangun dan juga Amang Inang Parhalado HKBP Rawamangun. Demikian juga Amang, Inang, naposo bulung, remaja yang beribadah saat ini di Gereja HKBP Rawamangun, demikian juga yang beribadah melalui live streaming di mana pun berada. Sebagaimana kita ketahui bahwa pandemi COVID-19 ini mulai muncul di akhir tahun 2019 Cina dan mulai masuk ke Indonesia pada tahun Maret 2020. Virus ini semakin besar kita lihat pengaruhnya di bulan Mei 2021. Dengan menyerang banyak orang, bukan hanya yang menyebabkan orang menjadi sakit, juga menyebabkan orang-orang yang kita kasihi meninggal. Di awal 2021, pemerintah Indonesia sudah menganjurkan semua warga negara Indonesia untuk divaksin, yang mana dapat meningkatkan kekebalan atau imunitas tubuh kita. Ini dapat kita perhatikan dari hasil penelitian bahwa hampir 90% yang meninggal disebabkan oleh karena belum menerima vaksin. Untuk mendukung program pemerintah dan juga untuk meningkatkan imunitas kekebalan tubuh kita, gereja kita, Gereja HKBP Rawamangun, bekerja sama dengan TNI melalui Kodim Komando Distrik Militer 0505 Jakarta Timur dan melalui Koramil Komando Rayon Militer Kecamatan Pulo Gadung akan mengadakan sentra vaksinasi. Adapun sentra vaksinasi ini akan dilaksanakan pada hari Kamis, 30 September 2021, bertempat di Gereja HKBP Rawamangun, dimulai jam 9 sampai dengan pukul 3 sore. Adapun jenis vaksin yang akan disediakan, yang pertama adalah Sinovac, diperuntukkan untuk anak usia 12 sampai 17 tahun. Yang kedua, AstraZeneca, diperuntukkan untuk usia 18 dan 59 tahun. Dan yang ketiga, Pfizer, untuk usia 18 dan 59 tahun. Dengan ini, kami mengundang seluruh jemaat HKBP Rawamangun dan yang mengetahui saudara kita di mana pun mereka berada yang belum divaksin atau baru mendapatkan vaksin pertama, untuk mendaftarkan diri melalui website vaksinasi HKBP Rawamangun. Vaksinasi ini berlaku untuk semua jemaat dan yang kita kenal, baik untuk vaksin pertama maupun vaksin yang kedua. Untuk itu, bila ada pertanyaan lebih lanjut, silakan menghubungi sintua di WIB kita masing-masing atau melalui call center HKBP Rawamangun di 08111210633. Akhir kata, kami Satgas Covid HKBP Rawamangun selalu mengingatkan kita untuk selalu melaksanakan protokol kesehatan 3M, yaitu yang pertama memakai masker, yang kedua mencuci tangan dengan air mengalir dan atau menggunakan hand sanitizer, yang ketiga menjaga jarak. Demikianlah yang boleh kami sampaikan. Terima kasih, Tuhan Yesus memberkati kita semua. Mauliate. Tapasada ma rohanta, martangiang ma hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria ni Tuhanta, di hamu angka damang dainang, haha anggi pinaribot na adong di bagas gareja on, dohot na di angka bagasta be secara live streaming, hata ni Debata na naeng sitangihononta di minggunta sadari on, na tarsurat di Parjamita bindu 10, mamungka ma i sian ayat 10 sahat tu 15, manang Pengkhotbah pasal 10 ayat 10 sampai dengan ayat 15. Songon on ma hata ni Debata, hujaha ma tu hita saluhutna. Molo dung matultul tangke dibahen manang ise, jala ndang digaruk babana, ingkon mangasahon gogo nama ibana manallikkon. Alai na marhaseangkon hapistaran i do na duminggan. Molo mamargut ulok tagan so hona tabas, ndang be marlaba hapandean ni panubuti. Lomo roha ni pinggol umbege pangkataion ni halak na pistar. Alai bibir ni halak na oto mambondut ibana sandiri. Mula ni pangkataion ni pamanganna haotoon do, jala ujungna hata lalae sambing do. Sai dipadeak-deak halak na oto do hata-hatana, ndang diboto jolma i manang aha na masa sogot. Tung ise ma pabotohon tu ibana manang aha na masa dung salpu ibana? Hangaluton ni halak na oto mangalojai ibana sandiri. Ala so diboto topotonna dalan tu huta. Disi do sahatna. Huria Tuhanta, di hamu angka amang inang, saluhutna hita na pungu dison, ndang adong ra sahalak sian hita na pungu dison. Manang na di bagas jabunta pe saonnari secara live streaming, molo didok tu hita angka damang dainang, hotona i ho, ate, ndang adong ate. Tidak ada seorang pun dari antara kita yang kalau dikatakan bodoh, pasti kita marah. Alai godang do sipata angka natoras molo muruk ibana, ba sai naeng do didok hata sisongon i. Alani di hamu angka damang dainang, apalagi halak Batak. Orang Batak itu paling-paling ndak suka kalau dibilang dia bodoh. Walaupun secara IQ memang bodoh. Makana adong do istilah halak Batak pamalo-malohon. Ate. Ndang marisi alai sok tahu. I do alana halak Batak itu sangat-sangat luar biasa menjunjung yang namanya kepintaran. Sai dilumbahon halak Batak do, boha ma dari generasi ke generasi, boi pistar generasina. Ya, harus malo, ingkon malo. Molo bapakna misalna nga S1, inomat gellengna annon S2. Pangidoan. Molo nga gellengna S2, pinomat nga gellengna pahompuna S3. Ate. Molo didokkon jolma saonnari, bukan S3 beneran, Amang. SD, SMP, SMA, inna. Ndang na gabe S3 naeng tu profesor antong. Alai i ma cita-cita. Makanya kalau kita orang Batak, ya, rata-rata yang saya tahu orang Batak itu, hugogo pe mansari, arian nang botari, laho pasingkolahon gellengki. Dan benar, di zamannya ada anaknya 10, 10-10-nya sarjana. Hape gellengna bapakna so na sarjana, omakna so na sarjana. Bahkan saya tahu ada sampai 17 orang semuanya sarjana. Anaknya, luar biasa. Itu sangkin luar biasanya kita orang Batak ini, apalagi sudah disirami oleh firman Tuhan, sangkin luar biasanya dia pasti menyekolahkan anaknya setinggi-tingginya. I do sipata berlebihan do godang angka natoras. Anakkonna tong umur 4 taon dope, manang 5 taon. Nga pintor dipamasuk tu sikola. So nanggo iboto pe mangkatai, au, au dope nga tor asa pe malo ninna. I pe ndang sikola, ndang sikola biasa, pintor internasional dope, mangkatai pe sian tusi. Apalagi mengeja bahasa Inggris. Ndang i? I do. Godang do songon i di Jakarta hubereng. Padahal umur 4 tahun itu, 5 tahun itu masih bermain. Marmeam-meam dope i. Molo daong, nga ipaksa. Ingkon dungo jam na son, ingkon. Jala bangga do angka natoras molo, "Hebat ya anakmu ya." Bangga do pangkilalaan ni. Padahal dia tidak tahu perkembangan anak-anak sekarang. Olo do hita pamasukhon gellengta tu standar yang tinggi, bahkan sekolah yang paling tinggi, hape hutot-hutotna ndang adong. Karena prestise, Bapak Ibu, maila annon didokkon, "Godang do hepengmu, ala sikola ni gellengmu di SD on, di SMP on." Dia mau menyekolahkan anaknya tinggi-tinggi, bahkan ke standar yang lebih tinggi, padahal IQ anaknya biasa-biasa. Akhirna dakdanak i stres, tinggal kelas. Ala ni bapakna, ala ni inongna, ndang iboto ibana. Kenapa rupanya kalau anak kita ndak mampu ke sekolah yang satu yang tinggi, ya standar aja. Ai ndang sai binoto parngoluon ni jolma on, angka amang inang, ate. Dan saya banyak lihat orang, dia pintar dalam bidangnya, misalnya imana, manang sarjana aha pe imana. Alai di na asing ndang malo. Ini hati-hati. Zaman dulu orang pegawai negeri karena memang IQ-nya pintar di kuliahnya. Alai saonnari molo perusahaan-perusahaan, ndang boi hape nang holan na malo di bidangna, na asing ndang diboto. Pintor ndang dijalo do i. I do. Apalagi saonnari nga iteraphon molo timbo sikolana, ingkon adong jiwa musikna, ingkon adong jiwa senina, asa unang stres imana di mula-mula. Itu, Bapak Ibu. Gitu kan? Banyak sekali seperti itu. Saking banyaknya dan tingginya nilai kepintaran. Alana molo di hita halak Batak, molo pistar anakkonta i, panangkokhon ma i. I do. Lomo do rohanta pistar gellengta. Alai unang sala. Godang do angka ianakkonta saonnari, sarjana, S1, S2, S3, pengangguran, ala holan malo di bidangna. Ndang boi diterima di karejo na asing. I do. Holan bidangna i, sadia IPM, 3,9. Sadia IPM, 3,5. Aha do diboto ho, ba holan na parsiajarangkon do. Ndang diboto ho manang aha, daong, ba i jabu ma ho. Jala adong do dakdanak las rohana. Molo ndang karejo imana, boasa ndang karejo ho, nga sarjana ho. Nga sikola ho timbo-timbo. Ah, otik gajina. Tabo ma i jabu. So karejo pe mangan, ninna muse. Coba kita bayangkan. Nilai kepintarannya itu di dia do. Hape molo natua-tuanta na jolo ra hamu angka amang inang, sikolami do artamu. I do kan? Natorasta na jolo songon i do. Molo nga sikolahon ho, i ma artam. Laos tamat SMA pe ho, tamat STM pe ho, na jolo na lomo roha ni jolma, gellengna STM, SMA, ala tor karejo. Manang perawat, manang bidan, pintor karejo. Ala boha? Ala punya standar nasida. Tetapi itu pilihan, Bapak Ibu. Pilihan do i. Jala tangkas situtu do di bagasan parsikolanta, di bagasan ngolunta on, sangat-sangat dibutuhkan IQ. Ya, dibutuhkan tingkat pikiran yang baik, hapistaran na denggan. Jadi, molo tingki di huta au marhuria, molo ro iba tu ruang tamu ni angka natua-tua ni huta an, pintor marjojor do disi i dindingna i angka foto ni gellengna sarjana. Molo 10 gellengna, safoto, 10 ma dindingna i, angka sarjana do sude i. Ai sarjana sude gelleng ma tenong, i do bah. On ma tamat ison, las sian rohana. Hurasa molo mulak hamu tu jabumuna, tu jabu ni natua-tuamuna, adong dope ra fotomuna isi. Tingki sarjana hamu ate, manang tingki wisuda hamu. Itu satu kebanggaan di tonga-tonga ni ngolunta. Jala disi do halak sampai hari ini mengatakan bahwa kepintaran itu tidak akan pernah berujung, tidak akan pernah berakhir. Bahkan carilah setinggi-tingginya kepintaran, lului ma hapistaran satimbo-timbona di tonga-tonga ni ngolum. Molo Amsal mengatakan, Parpoda ni Salomo mandokkon, tuhori hamu ma hapistaran i. Ya, tuhori hamu ma hapistaran i. Adong do hea sahalak na malo, na goarna Sokrates, dung matua ibana marsiajar musik ma ibana. Dung i ro donganna mandok songon on, ai oto ma ho. Dung matua ho marsiajar, belajar musik ho, ninna ibana. Alai aha ma didokkon si Sokrates on? Ummoto dope au, molo nga dilehon Tuhan i di au partingkian, ndang marsiajar au di angka na asing. I do. Jadi molo hamu angka natua-tua, angka inong among nang tumua, ndang pola boha i. Ia dibereng hamu tehe di televisi, Kick Andy do tehe, halak Batak, dokter, borua, naung marumur hampir 80 taon. Adong ke adu di Kick Andy. Mulai ma ibana sarjana, dung sude gellengna sarjana. Setelah anaknya semua sarjana, baru dia mulai kuliah. Bahkan di usia 80 tahun, dia bisa mencapai gelar doktor. I do. Molo saonnari daong da, godang do dakdanak on. Banyak anak-anak sekarang, udah sistem daring, holan didungo pe sikola malas. Dungo amang, malas. Adong do ra godang angka ianakkonta, ndang maridi, alai nga mangke baju, di jaman daring on songon i do ate. Ndang maridi, ate, alai nga mangke baju sikola, nga lengkap. Holan, santabi, holan billotna do dihapus buti. Alai nunga i tarjongjong ibana di laptopna i. I ma jaman daring saonnari. Mudah-mudahan ma tatangiangkon ma, ya, ada tatap muka dan sudah mulai. Oleh karena itu, Bapak, Ibu, Saudara, ada filosofi Cina mengatakan begini, kapan sih mulainya orang pinter, molo di bahasa Batak, hapistaran i, lului hamu hapistaran i, alai molo di bahasa Indonesia, berhikmat do didokkon ate angka amang inang. Molo didokkon filosofi Cina songon on tentang halak. Berumur berapa sih orang berhikmat? Umur 20 tahun, belajar bijaksana. Umur 20 tahun. Umur 30 tahun, tumbuh bijaksana. Umur 40 tahun, merasa bijaksana. Antar na 40 tahun, merasa, na songon na pahebat-hebat on dang i. Umur 50 tahun, mencoba bijaksana. Umur 60 tahun, mulai bijaksana. Dan umur usia 70 tahun, baru dia bijaksana. Jadi di usia dia ma angka amang inang. Ya. Kenapa kita berbicara tentang hikmat, kepintaran dalam bahasa Batak? Ala na naeng dohonon ni parjamita on do. Salomo mau menyadarkan kepada kita bahwa ternyata dalam firman Tuhan, dalam Pengkhotbah ini, parjamita on, satibo-tibo ni ngolu ni jolma i pe marsiajar, satibo-tibo ni ngolu ni jolma i pe malo, didokkon di bagasan parjamita on, sia-sia do hape nang molo so dipangke saleleng di bagasan ngoluna. Parjamita naeng mandokkon tu hita, boasa porlu situtu hapistaran manang hikmat on, manang kebijakan on, supaya setiap orang boleh merasa bahwa ketika Tuhan memberikan kepada dia kepintaran, maka dia memakai dengan hati-hati, dengan bijaksana. Sadihari didokkon si Salomo taringot tu hatana on. Ketika dia merasa sudah mulai tua, nga mulai matua be ibana, jala nunga merasa ndang marlapatan be ngolu ni jolma on. Di sada tingki laho do sudena. Molo tajaha do parjamita manang pengkhotbah on angka amang inang, adong do sada tingki, sada ayat didok dison. Martingki be do sude. Molo tabereng do di Parjamita bindu 3, mandok, semua ada waktunya. Sude do martingki. Hamoraon, boi do ibana tingki dakdanak mamora, alai dung matua pogos. Boi do tingki dakdanak ibana pogos, dung matua ibana mamora. Jala boi do tingki dakdanak ibana holan buti do mangan, alai boi berhasil. Alai boi do tingki dakdanak ibana tung mansai godang do dapotna angka na denggan na uli, alai dung matua ibana gabe hansitan-sitan. Jala adong do halak di buku ni Parjamita on, Pengkhotbah on, holan mangan buti do ibana, alai boi renges modom. Alai adong do halak, ala ni pabosur hu mangan, gabe ndang boi ibana modom. I ma didokkon buku ni Parjamita on. Pengkhotbah mau mengisyaratkan kepada kita bagaimanakah setiap orang harus mengartikan di tengah-tengah kehidupannya bahwa hidup kita ini holan kesia-siaan belaka. Alogo sambing inna. Alani i di hamu angka damang daminang, songon temanta di bagasan minggu sadari on, i ma panogunoguon, ngolu di bagasan panogunoguon ni Debata. Molo didokkon ngolu di bagasan panogunoguon ni Debata, manang di dalam bahasa Indonesia didokkon dison angka amang inang, hidup dalam didikan Tuhan. Kenapa pengkhotbah mengatakan demikian kepada kita, Parjamita mandokkon songon i tu hita? Asa unang adong sahalak pe sian hita on na olo paginjangkon hadirionna, na olo paginjangkon hamaloonna. Kenapa firman ini mengajak kepada kita semuanya supaya tidak ada seorang pun yang merasa super, tidak ada seorang pun yang merasa lebih hebat di tengah-tengah kehidupannya. Semua itu harus merasa bahwa hidupnya selalu dituntun oleh Tuhan. Ngoluna on di bagasan panogunoguon ni Debata. Na parjolo sahali nangkaning naeng dohonon turpukta do hita, boasa didokkon nangkaning ngolunta on di bagasan panogunoguon sian Debata. I ma ketika kita molo tapangasahon bisuk na sian Tuhan i, jala unang pangasahon gogom. Aha do bisuk? Apa sih bijak? Bisuk ma ho, kan olo tadokkon songon iboto gellengta. Ndang marbisuk ho. Marbisuk songon ulok, marroha songon darapati ninna. Adong do songon i jolma mandokkon ate. Tiru hamu antong songon na Alkitab i. Marbisuk songon ulok, marroha songon darapati ninna. Alai ndang gabe pangalaho ni ulok i antong, ndang ate. Apa sih hikmat? Hikmat itu secara harafiah cara pandang yang benar sesuai dengan cara pandang Tuhan. I do hikmat. Jadi molo adong jolma na malo, hape ndang berhikmat, tidak memiliki cara pandang yang baik dalam hidupnya, ndang berhikmat i angka amang inang. Ndang soal ibana naung godang pengalamanna, ndang soal ibana naung godang umurna. Alai bagaimana setiap orang itu memiliki cara pandang yang baik, memilah-milah persoalan yang baik, mana yang baik dan mana yang harus dilakukan. I do. Ai godang do sarjana tong ndang berhikmat kan? On do naeng sipatorangon ni Raja Salomo. Boha didokkon ibana nangkaning di ayat 10. Molo dung matultul tangke dibahen manang ise, jala ndang digarut babana, ingkon mangasahon gogo nama ibana manallikhon. Bahasa Indonesia didokkon songon on. Jika besi menjadi tumpul dan tidak diasah, maka orang harus memperbesar tenaga. Tetapi yang terpenting untuk berhasil adalah hikmat. Hea do hamu tehe, adong parang di jabunta na majal? Tallit jo bah. Mana tahu di rumah kita ada juga pisau-pisau yang tumpul. Ala malas mengasah, pas mamotong daging, maol. Unang mamotong daging. Adong do ra piso di jabunta na majal. Holan mamotong bawang pe maol. Mamotong bawang, maol ibana. Ndang boi tartallit. Ala boha? Ala malas mangasah. Adong do siasah. Malas. Ah, tumagon ma, ubahen ma gogongkon. Tapi orang pintar, kubuat dulu waktuku sedikit mengasah ini supaya jangan susah aku untuk memotong ini. Inna do. I ma perbandinganna angka amang inang. Jadi molo dison didokkon na oto, ndang na oto secara IQ, ndang. Alai na oto didokkon dison, ala ni hamalasonna do. Bukan karena bodoh secara IQ, tapi bodoh karena malas. Ya. Disuru gellengta sahali. Olo, dua hali, pintor didokkon. Aku mululu ma, kakak nggak pernah, abang nggak pernah. Ah, malas. Adong do songon i kan angka amang inang. I do i. Jadi godang do hita halak Batak sisongon i. Ndang na IQ-na rendah, tidak. Tetapi dia sok banyak tahu. Au boto i. Songon on ma on. Apalagi molo halak Batak di rapot. Tor mambahen angka aha do kan kontribusi. Di rapot dia pe i. On ma tuson, on ma tuson, on ma tuson, on ma tuson. Dung i ro ma pemimpin rapat. Antong molo boi amang, hamu ma mangulahon. Unang ma antong au, na asing ma antong inna. Holan mandok do imana. I do na oto di turpuk on. Ketika dia malas melakukan segala sesuatu, bahkan ketika dia tidak mau mendengar dengan baik segala sesuatu, bahkan ketika dia merasa lebih hebat dari segala sesuatu. Ceroboh ma goarna, ceroboh. I do. Na jolo omakku, Ala godang do hami, molo madabu piring nami, madabu piring, dicuci ma jo piring, ditanda hamu do tahe piring Duralex? Aha, Duralex. Songon warna ni mejanta on, bangkunta on do warna ni. Jadi molo madabu sada, puntar, molo iba hona libas ma iba sampe satonga mate. Ya. Nga ipungkul, ilibas, iantuk dope. Holan sada Duralex, ansugari mate iba, ra ndang penyesalan tutu. Hanya mempertahankan satu Duralex, boi terluka gelleng niba. Alai kenapa orang tua membuat begitu? Asa unang iulakhon ho muse da. Sahali nai ndang niulakhon be. Jadi molo karejo iba, manat-manat ma iba karejo. Hati-hati ma iba. I do. Molo saonnari daong. Lak puntar pe iba gelleng niba galas dohot piring dohot angka na asing, ndang pola nimurukan i. Alai gabe berulang-ulang ma antong. Ndang hea be imana hati-hati. Kalau zaman dulu dididik kita, supaya kamu tidak melakukan lagi sekali lagi kesalahan, kita dihajar dengan baik. Kita dihajar dengan luar biasa. Bahkan sipata sampai marbongkas daging on, ala ni muruhi hita. Tetapi pengajaran seperti itu membuat kita tidak pernah melakukan lagi hal yang salah. Ndang hea be taulahon i. Molo saonnari on daong da. Ndang hea be, jarang nama natuatua mamungkul gellengna. Molo idokkon ma, molo ipungkul gellengna, pintor idokkon gellengna, nanti kulaporkan kau ya ke Komnas HAM, tor inna do. I do kan? Bayangkon ma, gelleng mangancam, mangancam natorasna. Kulaporkan kau ya, ke Pak aha do, Bapak aha do, ke Komnas HAM i. Ada nomornya di sini, biar tahu kau, inna muse tu omakna. Bayangkon ma. Molo omak niba i, tumagon ma, molo 10 gelleng niba mate sada, tumagon ma mate ho daripada sega on, na rohana do. Itu yang dulu. Udah gampang. Ndak pernah lagi, jangan lagi orang tua mencubit anaknya, mabiar. Sotung trauma gellengku ninna. Alai laos gabe songon i do godang dakdanak mangalo tu natorasna. Coba kita bayangkan angka amang inang. Godang dakdanak saonnari mangalo tu angka natorasna. Ate, husungkun ma jo hamu angka amang inang. Angka anak boru na adong di Jakarta on, live streaming dan di rumah. Boha, iajari hamu do angka gellengmuna i, borumuna i mangalompa? Manang pasombu hamu do? Unang do haduan pamuli hamu, ipamuli hamu borumuna i, ndang iboto manang aha, ro baoa i helamuna haduan, isuru borumuna mangalompa. Ndang iboto, enak aja dari kecil sampai besar pun bapakku yang masak, inna muse. Emang siapa lu? Inna muse tu suamina. Hape nga amantana. Ro ma amanta i, antong buti ma i, sirang ma hita. Mulak ma ho. Ya udah, pulang aja. Emang cuma lu laki-laki, inna muse. Kan? Mulak ma tu omakna. Manang boha ho boru? Nggak bisa aku masak, Mak, gara-gara nggak bisa aku, Mak, diceraikan helamu. Toe ma, toe ma. Molo so boha ni mangalompa i do, toe ma. Godang dope angka na umbahen, tenang ma ho disi, inna muse omakna dibela. Ndang iajari-ajari. Coba. Apalagi di zaman GrabFood on, kan gampang nama kan? Holan mangalompa allanganna pe, ingkon omakna suruonna tonga borngin. Ma, masakkan dulu Indomie itu. Holan mangalompa Indomie pe maol. Coba kita bayangkan dulu, didikan itu, kepintaran itu. Jadi molo na jolo, hubege sian angka natuatua. Molo sipersiaphon boruna muli, ndang laho barani natorasna pamuli boruna. Inna omak mangalompa tes, nang pe tingki gok, nunga i satonga tinggal, alai nililingna i pangalompaan, ndang pola boha i. Tapi bisa belajar. Dipakainya kepintaran itu. Dipakainya hikmat yang daripada Tuhan dan sebagainya. Itu yang diperlukan dalam firman ini. Makanya jangan andalkan kekuatanmu, tetapi andalkan hikmat, didikan yang dari Tuhan itu untuk bisa memberikan kamu kepintaran banyak. Na paduahon, angka damang dainang, boasa didokkon turpukta on nangkaning ngolu di bagasan panogunoguon ni Debata. Orang percaya itu memang harus hidup dalam tuntunan Tuhan. Bukan tuntutan Banyak orang Kristen menuntut Allah tetapi tidak pernah mau dituntun oleh Allah. Holan manuntut, dituntut terus. Tapi ndak pernah, "Tuhan, togu-togu ma au, tuntunlah hidupku," dan sebagainya. Orang Israel itu hidup ke mana saja itu karena dituntun oleh Tuhan. Raja-raja dalam Perjanjian Lama hidup karena dituntun oleh Tuhan. Ditogu-togu Debata. Makana ngolunta pe songon didok angka damang dainang. Las aha pe karejoM, pangido tu Tuhan i, asa ditogu-togu ho. Itu, dituntun hidup. Sangat jelas sekali. I do alana angka damang dainang, didokkon nangkin dison. Lomo roha ni pinggol mambege pangkataion ni halak na pistar. Perkataan orang berhikmat itu menarik. Alai bibir ni halak na oto mambondut ibana sandiri. Tetapi bibir orang bodoh menelan orang itu sendiri. Molo ro hita tu angka na malo, malo ma hita. Jadi ingkon ajaronta do di dirinta on dohot gellengta on, laho belajar kepada orang-orang pintar. Unang marsiajar tu na oto. I do ate. Unang marsiajar tu na oto. Bapak Ibu, lingkungan itu mempengaruh kepribadian anak-anak. Kalau lingkungan kita baik, maka kepribadian anak-anak kita pasti baik. Tapi kalau lingkungan kita sudah tidak baik, lalu kita ikut dalam lingkungan ini, maka kita juga tidak baik. Makanya dikatakan dalam firman tadi, tetapi mulut, bibir orang bodoh, boleh didokkon di bahasa Batak nangkaning, alai bibir ni halak na oto mambondut ibana sandiri. Kenapa dikatakan demikian? Karena banyak orang berbicara tanpa dia berpikir sendiri. Godang do halak mangkatai tanpa dia berpikir. Makana adong do istilah ni halak Batak, jolo nidilak bibir, asa nidok hata. Ya. Gigit dulu bibirmu itu dengan gigimu. Kalau dia sakit, berarti hati-hati untuk berbicara. Ia do tahe ibege hamu di punguan angka amang inang, di dalam kumpulan-kumpulan marga, ada orang ketika dia berbicara, semua tenang. Karena ketika orang itu berbicara, banyak bahasa-bahasa yang menarik, banyak bahasa-bahasa yang menarik untuk apa, dimasukkan ke hatinya. Alai molo adong do halak mangkatai, ndang mambegei. Naeng mangkatai si anu bah, inna. Toe mangkatai pe ho isi, so mambege ho, ai so menarik pangkataionmu, inna. Ada kan? Mudah-mudahan di antara kita tidak ada seperti itu. Kasihan kalau kita ngomong, orang lain nggak mendengar. Karena yang kita bicarakan itu ndak ada isinya. Itu dia amang inang. Jadi bicaralah seperlunya. Kecuali kamu lawyer, kecuali kamu pengacara, harus banyak berbicara, nggak apa-apa. Tetapi ketika kamu berhadapan dengan orang-orang lain, dari mana orang tahu IQ seseorang itu baik atau tidak? Dari cara bicaranya. Molo pagodangku halak mangkatai, ndang adong on, omong kosong do on. Apalagi godang mangkatai di tonga-tonga ni loloan, hape ndang pambaenanna. Godang mangkatai, on tuson, on tuson. Hape tiba-tiba ro tengkel les, tengkel ma jo amang. Unang ma jo tong au, parpudi pe tong au, inna ma, inna ma muse. Itu dia. Makanya sangat luar biasa ketika kita diajar bagaimanakah kita sebenarnya, Bapak Ibu Saudara-saudara, untuk bisa hidup dalam tuntunan Tuhan, maka kita harus memiliki connecting yang baik. Kita harus memiliki koneksi yang baik dengan Allah, supaya Allah yang berbicara kepada kita. Asa Debata mangkatai tu hita, supaya pikiran kita dikendalikan oleh Allah, supaya hati kita dikendalikan oleh Allah. I do angka amang inang. Ketika saudara terkoneksi dengan Allah, dan kamu biarkan Allah hidup di dalam hatimu, di dalam pikiranmu, Allah lah yang menuntun cara kerjamu. Allah lah yang menuntun cara hidupmu. Yang biasanya dia haus harta, ketika Allah sudah hadir dalam hidupnya, maka dia tidak terlalu haus tentang harta, tentang jabatan, dan sebagainya, dan sebagainya. Ketika dia tahu dia dituntun oleh Allah. Kalau dia tahu dituntun oleh Allah, yang biasanya dia pemarah, dia menjadi peramah. Yang biasanya dia pemalas, dia menjadi rajin. Yang biasanya dia bersungut-sungut, sekarang bersyukur. Itu orang yang dituntun oleh Allah. I do alana angka amang inang, ngolunta on songon i do. Ngolunta on ndang ganjang. Ngolunta on ndang boi songon lomo-lomonta. Alai saleleng ni ngolunta on tajalo ma panogu-noguon sian Debata, asa togu hita. Apalagi di zaman pandemik on. Ate. Unang adong dope na pajago-jagohon. Ai songon dia roha, molo idoit Covid-19 tarboha roha inna. Unang adong na pajago-jagohon, unang manantang Covid-19 on. Jangan. Ada waktunya. Kata pengkhotbah katanya tadi ada waktunya. Tatangihon ma. Apalagi nangkin baru angka amang inang. Molo do hamu masuk nang tu gereja tehe, nunga adong PeduliLindungi. Nah, jadi molo angka amang inang na di jabu dohot na dison, ba i do caranta jo laho masuk tu huria on. Asa boi hita sehat sude melalui PeduliLindungi na adong di gereja on. Tarahon ma i. Denggan ma tabaen i. Di hamu damang dainang, na parpudi sahali hata ni Debata na naeng tangkas botoonna tu hita. Adong do Buku Ende nomor 501, didok songon on. Boi do tehe Buku Ende 501 iring hamu. Sai ditogu-togu Jesus tondingki na gale i. Asa unang be ahu ganggu di panoguonna i. Ah, baen jo, baen jo, baen jo ito. Buku Logu 341. Ah. Ende jo angka amang inang da, ayat 1 da. Buku Ende 501. Ende jo ayat 1, ende ma. Sai ditogu-togu Jesus tondingki na gale i, asa unang be ahu Maradian do rohangku. Nang sitaonon dipasonggop, sai jonok do Tuhan i. Nang sitaonon dipasonggop, sai jonok do Tuhan i. Ia. Mauliate ma. Sai ditogu-togu Jesus tondingki na gale i. Halak na olo ditogu-togu Jesus, dia berani mengakui sisi kebodohannya dan dia mau dikoreksi. Itu orang yang mau ditogu-togu Jesus. Berani mengakui sisi kebodohannya. Ndang merasa pistar ibana. Jala siap dikoreksi. Halak na olo ditogu-togu Jesus memiliki cara pandang yang tenang, yang damai, dan tidak mau menyalahkan orang lain ataupun menyalahkan Tuhan. Molo ro angka parungkilon i di tonga-tonga ni ngoluna. Jala halak na olo ditogu-togu Jesus, ingkon marsiajar do ibana sian hata ni Debata torus di ngoluna. Dia mau belajar terus tentang firman Tuhan, tentang keinginan Tuhan dalam hidupnya, supaya hidupnya berkualitas. Asa ngoluna on berkualitas. Ala boha? Mabiar mida Jahowa. I do parmulaan ni hapistaran. Hendaknya kita semua mau dituntun oleh Tuhan dalam hidup kita. Las rohanta molo ganjang umurta, ganup ari, ganup tingki. Las rohanta molo dilehon di hita hahipason. las rohanta molo dilehon hita bisuk laho menyelesaikan angka parungkilon di tonga-tonga ni ngolunta. Mari Bapak Ibu saudara, jangan karena kuat gagahmu, tetapi andalkan Tuhan dalam hidup. Amin. Martangiang ma hita. Jahowa Debata Amanami pardenggan basa, mauliate ma rohanami di Ho, ala huilala hami do panogunoguonMu di hami ganup ari ganup tingki, jala ndang ala ni hamoraon, hagabeon, hasangaponnami hami, boi hami mangolu sahat tu sadari on. Alai ala asi dohot holong ni rohaM do na boi hami sahat tolhas laho mangula angkulaonnami, tarlumobi laho mamuji pasangaphon goarMu na badia. Ale Tuhan, tung asi ma rohaM di hami, sai lehon ma di hami bisuk laho mangalapati saluhutna angka parngoluonnami on. Laho marsiajar hami aha do na ingkon na ringkot sibahenonnami di tonga-tonga ni ngolunami on. Alani pos do rohanami, halak na pistar, halak na bisuk, na torus mangkaporseai Ho jala marsiajar di bagasan ngoluna di angka hahurangan sahat tu na matua ibana. Mauliate ma rohanami di Ho Tuhan, di panogunoguonMu di hami. Godang angka ruas ni huriaM naung mangkilala panogunoguonMi marhite angka hahipason, marhite angka karejo nasida, marhite angka ulaon nasida, boi nasida patolhashon sude angka na niula nasida mardongan dohot Ho. Togutogu ma sude angka ruas ni huriaM HKBP Rawamangun on, sian dakdanak na metmet sahat tu na matua, sian di bagasan parsingkolaan dope sahat naung pensiun manang di bagasan hatuaon nasida. Pos do rohanami Tuhan, panogunoguonMu do tongtong hupangasahon hami di ngolunami on. Ndang margogo hami Tuhan, ndang marlapatan hagogoonnami hupangasahon hami, ai satongkin do ngolunami. Ndang hadirionnami hupaginjangkon hami, alai asi dohot holong ni rohaM marhite hosa hangoluan na pinasahatMi di hami. Boi hami Tuhan laho mangalangka mangula angkulaonnami. Ale Tuhan jala Debatanami, pasupasu ma nang angka sude ruasMon na di bagasan parsahiton, sai lehon ma di nasida Tuhan hamalumon ni parsahiton. Amang TP Simanjuntak, Sintua W Banjarnahor, Kesianna boru Tampubolon, Nyonya R Manurung, Sri boru Sormin, Patar TP Hutauruk, Tumpal Nainggolan, Arga Simanjuntak, Jocelyn Sihombing, M Pasaribu, Denny Daniel Marpaung, Nyonya Simarmata boru Simangunsong, Freddy Simatupang, Amang Bahdar Tambunan, Nyonya Sintua Lumbantoruan boru Hutasoit, Nyonya Sintua Marbun boru Nainggolan, Siti Bonur Sianipar, Ferdinandus Tampubolon, Nyonya Purba boru Situmorang, Catherine Saputri Napitupulu, Sintua SP Hutasoit, Nyonya Siahaan boru Sitanggang, Florida boru Manalu, Lasmaria boru Panjaitan, Naomi boru Sianturi, Andar Sidabalok, KM Sihombing, Nyonya Simanjuntak boru Napitupulu, Dame Herlina Sinaga, Nyonya Sintua J Nainggolan boru Silalahi, Sintua L Tamba, Soni Sitohang, Nyonya Baster Manurung boru Aruan, dohot mansai torop dope ale Tuhan, angka ruasMi na di bagasan parsahiton. Di angka rumah sakit nang angka di bagasna be, turdukkon tanganMu na sumurung i mamasumasu angka ubat nang tangan paramedis. Dulo ma Tuhan angka ruasMi na di bagasan parsahiton, asa tongtong nasida Tuhan boi mangkilala hamalumon na sian Ho i. Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Ho ma tongtong na mangalehon pangapulion tu ganup angka ruasMi na marungkil di bagasan tingki on, ala parmonding ni angka natoras nasida, simatua nasida, na di ari naung salpu. Pangapulion na sian Ho i ma Tuhan mangalehon nasida hagogoon, asa margogo nasida Tuhan, laho mangalewati angka hamaolon i, jala pasahathon dirina tu Ho Tuhan, marhite tangiang na gomos, jala boi tarapul rohanasida. Pasupasu ma tongtong angka anakhon ni huriam na naeng marhasohotan, asa tongtong nasida Tuhan boi marlas ni roha di angka rencana perkawinan anak dohot boru ni huriam i, di angka tingki naeng ro on, jala boi tongtong Tuhan di bagasan hadameon dung manjalo pasupasu parbagason, jala gabe sada rumah tangga na baru di tongatonga ni huriam. Ale Tuhan jala Debatanami, hupasahat hami ma saluhutna angka ngolunami, ngolu ni huriam HKBP Rawamangun, pandita, sintua nang ruas ni huriam, di angka ganup partingkian nasida, di angka ganup angka ulaon nasida. Pos do rohanami Tuhan, sai Ho ma tongtong na mandongani nasida. Tarlumobi Tuhan pemerintahannami, asa marbisuk laho padalanhon angka aturan na adong di negaranami on. Tarlumobi di penanganan Covid-19 on, asa boi nasida Tuhan mangalehon na dumenggan di tongatonga ni huriam. Tuhan Jesus Kristus, naeng pamasaon ni huriam HKBP Rawamangun, vaksinator, vaksin tu angka ruas ni huriam, nang tu angka halak na olo mandohoti vaksin di tanggal 30 September on. Tuhan Jesus Kristus, pasahat hami tu Ho, asa saluhutna boi mardalan dohot denggan, jala mardalan di bagasan las ni roha, jala sude ma hami Tuhan marhahipason di angka naung manjalo vaksin i. Pos do rohanami Tuhan, Ho ma tongtong dongan nasida. Ale Tuhan jala Debatanami, sahat di Ho ma nang ngolunami, marhite Anakmu Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Di hamu angka amanami, inanami, hurianta na adong di bagas on nang di angka bagasta be, mapungu pelean ma hita, tapasahat ma secara transfer molo di angka bagasta be, marhite barcode na adong di hita saluhutna. Maridi ma hita. Tatangiangkon ma peleanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa ulibasa na maulutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho, sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma jala ramoti asa huparsiak hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu. Sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Mulak ma hamu di basa dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Huria ni Tuhanta, di hamu angka damang dainang, haha anggi pinaribot na adong di bagas gereja on dohot di angka bagasta be, hami pandita na marjamita liturgis, pewarta dohot tim satgas, nang angka amanami, inanami sintua na martugas di angka pelean dohot penerima tamu, pemusik, song leader dohot tim multimedia. Mandok tu hita songon ganti ni salamta, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Horas, Debata mamasumasu.